et mõni on mitu aastat soovinud mingit muutust, on ju, ja siis tuleb korraga 2, 3, 4, 5 muutust kohe. Et selline eriline omamoodi ja äkiline aasta on. Need keskused on meil kõigil ajus olemas. Ja mõtlen, et ma püüan nii, et iga kord hakkame juba seda sisse panema, et te saaks lihtsalt reaalset praktikat, et enesekindlus tõuseks. Mul on vähestel kordadel niimoodi olnud. Tuleb, aga näitab, et talle see inimene ei meeldi, kes teda küsitleb. Ja siis nagu taganeb kuhugi sinna udu sisse niimoodi jälle. Ühesõnaga, ei põe, ei muretse ja ei tõesta siin ennast. Kujutage ette nii, et see on täitsa elu küsimus, see on ülioluline on saada mingid vastused selle inimese jaoks. No jah, mõni võib-olla läheb veel rohkem pingesse selle peale. Tead, ole hästi resoluutne. Ma olen sinuga lõpetanud praegu. Nad reageerivad ainult sisetundele. Nad sõnadele ei reageeri. Inimene öelda, ma ei taha sinuga eriti praegu suhelda, aga nagu see energia on kuidagi kutsuv, ole hästi resoluutne, proovi sa järgmine kord kommenteerid, eks paar teie, kes te siin kanaldasite, istusite, siis tuleb see nagu, ma ei teadnud, kas ta on tädi või vanaema, tuleb see vana tädi siia üks kord, teine kord, kolmas kord minu ette. Noh, et miks ta juba ei räägi, et ma seisan seal täitsa juures, seisan juba, aga see ebakindlus oli lihtsalt. Keegi ei kutsunud sellist vanast ajast vaimu välja, ei kutsunud, on ju. Aga ikkagi, minge praegu natukene siit nüüd välja teie, kellel praegu siis teil keha ei ole, ühesõnaga. Teie, kes te praegu ilma kehata, minge välja. Ja, just seal pool on uks. Ja päriselt ka, hakake liikuma. Nad nagu normaalsed inimesed, nad loodavad, et äkki nagu saab paar sõna veel öelda. See on tädikene. Üks tädi näitab, aga ta on kaitseingel oma inimesele, kas tema võib ka jääda? Tõsiselt, tõsiselt. No ma ei tea, aga rääkida ei tohi. See on nii tore, et nalja saab, aga ma räägin täitsa tõsiselt. Nii, teised välja. Ja, siis te võite seda vabalt teha. Ja seda saab teha nii, et ei pea nähtavalt kallistama teist inimest või olendit või olukorda. Aga küll tuleb korraks sellele täiesti keskenduda, et selline mõttepaus, teine saab aru, et mingi mõttepaus on. Ja sel hetkel on teie energia väga puhas. Siis energia ümber keha, ta on selline helendav ja võimendunud ja mõnikord võib päästa või mõnikord päris kindlasti päästab elu või mitmed elud. Aga see on nagu kõige parima võimaliku lahenduse ligitõmbamine teisele inimesele. See on omamoodi, ta on kaitsva iseloomuga. See püha vaimu kohalolek, jumaliku energia kohalolek ta on neutraalsem, ta on tugevam ja neutraalsem. Selline loova energia jõud on neutraalne, aga väga tugev. 10 sekundiga võib teise inimese elu täiesti muuta, reaalselt. See on selline paradoks, ma ei ole keegi ja ma olen kõik. Mina annan hetkel informatsiooni edasi, kanaldan, annan teile kõrgemaid teadmisi, et teie kannaks hoopis seda valgust ja tuld edasi ja võib-olla loote midagi veel palju võimsamalt. Tänan läbi nende, tänan teid, et suutsite ja viitsisite keskenduda. Äge, et oli põnev. Aitäh! Aitäh! Aitäh!